Делан элчан уллехь хилар, Ӏалайхиссалату вассалам, эхартахь и дозалла ду цуьнан, дуьнен чохь ша вехачу замангахь нахана юкъахь хаза цӀе хир ю цуьнан, шен дешан да ву иза, къонах ву иза, ша дийцинчу хӀуманна тӀехь ву иза аьлла, эцу наха дикачу агӀор хьастош, дикачу агӀор хьахош хир ву хьо, эцу нахана везаш хир ву хьо, эцу нахана тешаме хетар ву хьо. Ткъа эцу гуттар а хаза хин долуш долу гӀиллакхашна юкъадогӀуш ду-кх хьуна, эхь дийцина хила долуш долу хӀума, эхь тӀелаьцна хила долуш долу хӀума, и чекхдаккхар. Ал-вафа, ша аьлла хила долуш долу хӀума, ша тӀеэцна хила болуш болу тешам чекхбаккхар, и бохург хӀун ду хьуна аьлча, ал-илтизаму би итмами кулли ма авджабаху ал-инсану Ӏала нафсихи мин Ӏухудин ав вуӀудин. Адамо а ша шена тӀелаьцна хила болуш болу болх бу-кх, муьлхха а обещание хуьлийла иза, тӀаккха чӀагӀо хуьлийла иза, хуу делахь ша шен дийр ма ду ша, я иштта дийр ма ду ша, я хӀара ду-кх шен жоп аьлла ша шен тӀелаьцна хила болуш болу болх, я и болх бийр бу ша аьлла хила долуш долу хӀума иза вафа ю иза, кхочушдар ду и ша дина тӀелаьцнарг. Цуьнан нийса бӀостанехьа долу маьӀна хӀун ду? Ямартло ю. Цундела ша дина хила долуш долу къамел, кхана Ӏуьйранна кхин къамел деш верриг а, цунна хаа деза, хӀара вафа бохуш хила долуш долу хӀокху хаза гӀиллакх тӀера дӀа а ваьлла, ямартлоне дехьаваьлла и хилар. Ткъа ямартло а, ша аьлла хила долуш долу чекх ца даккхар а, шолгӀа къамел дар а, иза вай тӀаьхьа хьаха а дийр ду, мунепикъаллин билгалонех цхьа билгало ю иза. وللوفاء أهمية كبرى في تعزيز الثقة بين الناس. Цундела адамо ша дийцина хила долуш долу хӀуманна тӀехь чекхвалар, шолгӀа къамел ца дар, ша тӀелаьцна хила долуш долу хӀума чекхдаккхар, шен дешан да хилар, шен чӀагӀонан да и хилар, иза ду хьуна, оцу нахана юккъехь вовшах, царна юккъехь тешам хилар ду иза. Милла валахь а, шен дегӀанна, Дала мукъалахь а, бакъдерг а, айса тӀелаьцна хила долуш долу хӀума чекхдоккхуш, сайн дешан да а волуш, сайн чӀагӀонан да хир ву со аьлла, и болх тӀелаьцнарг а, и кхаьчна хьуна حب الخالق والمخلوق, кхуллуш волчун безаме а, АллахӀ реза хилар, АллахӀана везар ву иза. АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу Делан халкъана а везаре кхочур ву иза баха. АллахӀана а везар ву иза, шен чӀагӀо кхочушъеш хилар бахьана долуш, хӀунда аьлча АллахӀ Дала вай тӀаьхьа дуьйцур ду иза, Къуръан чохь а, дуккха а аяташкахь а шайн чӀагӀонаш кхочушъелашна. Шаьш тӀелаьцна хила долуш долу хӀума кхочушделашна, шалхонаш ма елашна бохуш, вайга тӀаккха деш омраш долу дела. АллахӀана везар ву иза, шен омра цо кхочушдар бахьана долуш, Делан халкъана везар ву иза, и тешаме хилар бахьана долуш, шен къамел да и хилар бахьана долуш. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀана дукха деза хьуна шен лайшкара, вайгара а, вайгахь хаза гӀиллакхаш хилар. Вайгахь а, тӀаккха хаза сифаташ хилар дукха дезаш ву иза. Сийлахь волу АллахӀ Дала ша а, гуттар а, массо а меттехь хьахийна цо, сийлахь долуш долу, дуьззина хила долуш долу сифаташ царна хьахийна иза, вайгарий а хаза хин долуш долу сифаташ дезаш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Дала боху-кх: «ومن أوفى بعهده من الله». Шелла чӀагӀо кхочушйина верг мила ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала? Цхьа а вац-кх. «وأثنى الله على أولي الألباب». Хьекъал дайш хьастийра хьуна сийлахь волчу АллахӀ Дала, «لوفائهم بعهده». Цара шайн чӀагӀонаш кхочушъеш уьш хилар бахьана долуш, шайн къамеле дай уьш хилар бахьана долуш, шайн дашна дай уьш хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна хьуна уьш, хьастийна хьуна уьш: «إنما يتذكر أولو الألباب», – аьлла. Баккъала а, хьекъале дай, хьехаме боху хьуна, муьлш бу хьекъале дай? «الذين», уьш бу уьш, «يوفون بعهد الله», Деле йина чӀагӀонаш кхочушъеш берш бу уьш. «ولا ينقضون الميثاق», шаьш йина чӀагӀонаш йоха ца еш берш бу уьш баха. Хьовсийша, АллахӀ Дала мел чӀогӀа хьастабо уьш. «وهؤلاء أفضل الناس عند الله يوم القيامة». Шайн дешна дай, шайн чӀагӀонан дай, шайн къамелан дай хилла болуш болнаш, уьш кхана долчу къематдийнахь уггар безачарах хир бу уьш. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أولئك خيار عباد الله عند الله يوم القيامة». Уьш бу уьш, кхана долчу къематдийнахь АллахӀан гергахь, АллахӀан лайш юкъехь уггар сийлахь берш хир бу уьш. Уггар тоьллаш хир бу уьш, муьлш бу уьш? الموفون, шайн чӀагӀонаш кхочуш йийраш бу уьш. Шаьш тӀелаьцна хила долуш долу чекхдоккхуш берш бу уьш. Шалха къамел доцуш, шайн къамел дай бу уьш. المطيبون, шаьш лелош хила долуш долу цӀена лелош берш бу уьш. Уьш бу хьуна уьш, цунна кхин а пояснение еш, шаьш лелош хила долуш долчу хӀумангахь, шаьш санна долуш долу адамашна юкъехь, лелош хила болуш болу белхаш юкъехь, цӀена лелаш берш бу хьуна, кӀелдала хӀума доцуш, хьулдина хӀума доцуш, къайладаьккхина хӀума доцуш, хьулдина кхин ният доцуш, цӀеначу ниятца леладо цара шаьш мел лелош хила долуш долу хӀума. Шаьш лелош хила долуш долу хӀума дуьззина леладо цара. Шена а цунах пайда а хилийта, шена дуьхьал волуш волчунна а цунах пайда а хилийта ниятца леладо цо ша лелош хила долуш долу хӀума. Са кочара дӀаяьлчхьанний, са кочара дӀадаьлчхьанний бохуш ца леладо цара. Амма шаьш лелош долу хӀума шайна санна, шайна деззарг дезар долуш цунах, шайна ца деззарг дезар доцуш леладо цара, иза уьш АллахӀан гергахь уггара гӀолехь берш хир бу аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хийла машен юхкучу хенахь, къаьсттина оцу машена тӀехь, кхин долуш долчу хӀуманна тӀехь яккхий ямартлонаш го вайна. ТӀаьхьа юха кхана Ӏуьйранна цо а питуш боьттина хуьлу, Делаца дуйнаш биъна хуьлу цо, харцонаш йийцина хуьлу цо, муха буур бу, цхьа кӀеззиг долуш долу сом бахьана долуш, АллахӀаца харц дерг дийцина, АллахӀ Дела оьгӀазвахийтина, оццул ямарт хила мах бина, хӀара хӀун бахам вовшах тоха вал, хӀара хӀун ваха хаа вал, хӀара хӀун дикане кхача вал, ма дукха ду вайн юккъехь и тайпа хӀума. Цундела ша лелош долчу хӀумангахь хӀуъ юхкуш хьо валахь, цӀенна хилийтийла ахь, ахь лелош дерг. Сакхталелахь, гучуяккхийла ахь иза. Нагахь санна и хьулъеш хьо валахь, питуш буттуш хьо валахь, харц дерг дуьйцуш хьо валахь, сакхталш хьулйина хьо воллуш валахь, хӀуъ юхкийла ахь, хӀуъ леладойла ахь, хьуна дӀахаалахь, хьо ямарт ву хьуна. Ямарт ву иза. Мунепикъаллех цхьа дакъа цуьнгахь ду хьуна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Ямартло ярх и, ямартчу нахах и, ямарт некъах Дала Ӏалашдойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь ахь дина хила долуш долу къамелах дуьнен чохь хьамма, хьо хьайгахь цхьа ницкъ хиларна а, цхьа хӀилла хиларна а, хьуна дан хӀума ца хиларна а кӀелхьарвала там бу хьо. Эхь дийцинчух, эхь йинчу ямартлонах, амма АллахӀана хьалха хьо вер волуш вац хьуна. АллахӀа ахь йина чӀагӀо, ахь динчу къамелах хьоьга жоп доьхур ду хьуна. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: «وأوفوا بالعهد». Эхь йина чӀагӀо кхочушъелахь. Эхь дина къамелан да хилалахь. Эхь аьлларг чекхдаккхалахь. «إن العهد كان مسؤولا». Ахь йина чӀагӀо, ахь динчу къамелах ша жоп доьхур ду хьуна хьоьга, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цхьа а вер вац. Цундела дуьнен чохь ваьлча а, АллахӀана хьалха вер волуш вац. Ша лелорг цӀенна дош долчу хӀуманна тӀехь чекхдаккха деза. Юьхьарш хӀуттур вац иза, юха нах мер кӀел оьхур бац цунна, имама тӀекхуьйхьур вац царна, кхидерг тӀекхуьйхьур вац царна, нахала вер, хӀара дош дерг ду хьуна, хӀара сакхтал ю хьуна, хӀара хӀума ду хьуна, хӀокхуьнгахь цӀенна ахьа дуьйци, валлахь, хьайн паргӀат дӀавуьжур ву-кх хьо. Амма тахана цхьаъ Ӏеха а вина, цхьаъ левина, охан хӀара кехаташ ду, хӀара важа ду, хӀун яздинарг ду, меттиг ю, машен ю, хьо тахана ямартло йина дӀайохкар, хӀинца тӀаккха цхьаъ хьан вогӀу хьуна суна, хӀинца тӀаккха цхьа вогӀу ладоьгӀуш, хьайна ницкъ хӀунда бо ахь? Ямартло е ахь, Дела оьгӀазвахийти ахь, хьайгахь гӀиллакх дацар гайти ахь, хьайгахь тешам бацар гайти ахь, хьайгара мунафикъаллех цхьаъ гучудаьккхи ахь, субхьаналлахӀ. Цундела оцу хӀуманна тӀехь ларвала веза. АллахӀ Дала ша жоп доьхур ду боху вайга. «إن الله تعالى وصانا بالوفاء بعهده». Сийлахь волчу АллахӀ Дала омра до вайга, весет до вайга, вай кхоьллина хила волуш волчу АллахӀ Дала шайн чӀагӀонаш кхочушъярца весет до вайга АллахӀ Дала. «وبعهد الله أوفوا», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шайн чӀагӀонаш кхочушъелашни. «ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون». И ду шуна, ша шуьга весет до шуна, аш шайн чӀагӀонаш кхочушъярца, боху АллахӀ Дала. «وأوفوا بعهدي», кхечу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шен чӀагӀо аша кхочушъелашни, «أوف بعهدكم», тӀаккха ша а шен чӀагӀо кхочушйийр ю шуна, «وإياي فارهبون», шех цхьаннах кхералашни, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, и бохург хӀун ду, шен амрашна муьтӀахь хилалашни, Нагахь санна шу шен амран муьтӀахь хилахь, шен дозанаш аша лардахь, шу шена муьтӀахь хилахь, ша шен чӀагӀо кхочушйийр ю шуна, шуьгара Ӏамал-Ӏибадат къобалдарций, шуна реза хиларций, шу ялсаманен чу дахийтарций, тӀаккха ша шен чӀагӀо кхочушйийр ю шуна. Цундела лайно шен деле чӀагӀо йичи, فيجب عليه الوفاء به, важиб ду цунна ша тӀелаьцна хила йолуш йолу чӀагӀо чекхъяккхар, кхочуш яр а. И ду хьуна Делан цӀена хила болуш болчу лайшна хаза хин долуш долу гӀиллакх, церан куц ду иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху церан хьокъехь, шен дика лайш хьесточу хенахь, шена дукха безаш хила болуш болу шен лайш буьйцучу хенахь, يوفون بالنذر, шаьш тӀелаьцна хила долуш долу кхочушдеш берш бу уьш, боху АллахӀ Дала. ويخافون يوما كان شره مستطيرا, иштта эцу хан хила долуш долу эцу къематденах кхоьруш берш бу уьш, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела и чӀагӀо кхочуш яр а, шен дош кхочуш дар а, шалха къамел ца дар а, иза бакъ бусалбачу нехан гӀиллакх ду иза, церан сифат ду иза. АллахӀ Дала амар дина хила долуш долу кхочушдарх ду хьуна Дала тӀедехкина хила долуш долу белхаш уггаре хьалха. Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш, уьш АллахӀ Дала вайна тӀебиллина тешам бу иза. И тешам кхочушбар, уггар хьалха кхочушбан беза тешам, АллахӀ Дала вайна хьабелла тешам бу. Цуьнан вай йина хила йолуш йолу чӀагӀонаш ю. Цул тӀаьхьа адамо шайна юккъехь лелош хила долуш долу белхаш лардар. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود, хӀай ийман диллина нах, шаьш йина чӀагӀонаш кхочушъелаш, уьш юьззина хиларций а, уьш цӀена хиларций а, уьш чекхъяхарций а, и чӀагӀонаш йоха ца ярций а, и чӀагӀонаш эша ца ярций а. وهذا شامل لكل العقود بين الناس مما أباحه الشرع. Чу моццул хӀума чулоцу хьо аьлчи, шарӀо магийтина хила болуш болу массо а бохк чулоцу хьо. ШарӀо магийна хила болуш болу муьлхха сделка хуьлийла иза, муьлхха оьцийла хуьлийла иза, юхкийла хуу хуьлийла иза, ахьа шарӀо магийна долуш долу хӀума адамо вовшах лелош хила долуш долу белхаш, ша дерриге юкъадогӀу хьуна, и эша даа мегар дац хьуна, и даха даа мегар дац хьуна, цигахь шалхо яа мегар дац хьуна, и дуьззина, эхь дуьххьара ма-дийццара, эхь дуьххьара ма-хьехадара дуьззина чекхдаккха деза-кх. Бакъдолу сийлахьволчу АллахӀ Дала хьастийра хьуна шайн чӀагӀонаш кхочушъяр тӀехь сутара беш. Цо боху Къуръан чохь: «والموفون بعهدهم إذا عاهدوا», уьш бу, уьш боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, шаьш йина хила йолуш йолу чӀагӀонаш, шаьш шайна тӀелаьцна хила долуш долу белхаш чекхдохуш берш бу уьш, кхочушдеш берш бу уьш аьлла, АллахӀо хьастабина уьш. Кхечахьа хьастийна уьш сийлахьволчу АллахӀ Дала, уьш шайн ийманехь бакълуьйш хиларций а, уьш баккъала а шех кхоьруш хиларций хьастийна уьш Дала. Цо боху: «أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون». Уьш бу-кх шайн чӀагӀонаш кхочушъеш берш. Оцу аятан тӀаьхье боху иза. И шайн чӀагӀонаш кхочушъеш, шайн ийманехь бакълуьйш берш бу уьш. Шайн ийманехь бакълуьйш берш бу уьш, шайн чӀагӀонаш кхочушйийраш, шех кхоьруш берш бу боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. ХӀунда? «لأنهم لا يخلفون وعده», шаьш йина чӀагӀонаш ца йохайо дела, шаьш дина къамел шалхо ца йо дела, ша тахана дина долуш долу къамел кхана кхин къамел ца до дела. Шаьш аьлла долуш долчу хӀуманна тӀехь уьш болу дела, шайн чӀагӀонаш цара кхочуш йо дела, шайгара тешам цара хьагайтина дела, шайгара хаза хин долуш долу гӀиллакх цара хьагайтина дела. «ومن الوفاء بعهد الله», Делан чӀагӀонаш кхочушъярх ду хьуна, оцу юкъадогӀуш ду хьуна, «أداء الديون إلى أهلها», хьо декхар волчун и декхар дӀадалар. Тахана мел йоккха, мел доккха, тӀаккха эшам бу вайгахь и декхарш дӀадаларна тӀехь. Тахана цхьаъ дуьйцу, кхана Ӏуьйранна хьан ца ло. Тахана цхьаъ хьоьга хаза къамел дой, цхьа хӀума дуьйцу, кхана Ӏуьйранна яхча хьуна хьан ца ло. ДӀа кӀел даха, дӀахьаьжча шен гӀуллакх деш каро хьуна, шен кхин гӀуллакх лелош каро хьуна. Хьуна и дӀадала долуш, хьуна и даха а дина, даха а дина, и хьан ца луш лела. И кхана Ӏуьйранна хьуна тӀе а веана, делахь ма накъостал эшара суна. Ма хьоьгара гӀо эшара суна. Суна гӀо дахьара ахьа, ас хӀокху хенахь хӀара хӀума чекхдоккхур дара хьуна аьлла, хьуна чӀагӀо а йина. Хьо теша а вина, хьоьгара и даккха а даьккхина, дӀа а вахана, юха и хьуна хьан ца лучу хенахь, хьан цо и хьан ца луш, ахь собар ду ахь, ахь собар ду ахь, собар ду ахь, делахь, доцуш Ӏа хир ву-кх, дӀахьожу. Машен тӀехь хуьлу. ДӀахьожу, тоьлла чохь хуьлу. ДӀахьожу, ресторан чохь хуьлу. Хьан хьожу статус, хьуна а динчу дукъаш молуш Ӏаш хуьлу. Ну, хьо тергал веш вац, хьо шерашка а ваьккхина лаьтташ ву. ТӀаккха юха кхана Ӏуьйранна, Дела, хьалон и сан декхар аьлча а, оцу стагана тӀаккха хьо осалла стаг хета-кх хьо. ХӀан-хӀа, осалла шен декхар хьадоьгӀург вац. И декхар хьайга хьадоьгӀуьйтуш волу хьо ву осалла стаг. Хьо ву ледар стаг. Эцу хьоле ваьккхина хьайга хьадеха. Цундела тахана иштта сакхталла ю вайн юккъехь. Гуттар шен гӀуллакх ма-хиллинехь, хьаоькху. Кхана Ӏуьйранна дӀа ма-хьаьжжинехь, юха и декхар хьа ца луш хуьлу. Кхин а цхьа ледарлонаш ю вайн. Туьканаш хуьлу. ХӀокху туькана цкъа декхар вуьту, юха вукху туькана кхечу декхар вуьту, юха вукху туькана хӀокху боккха круг боккхий, цхьанний ахча дӀа ца луш нах хуьлу. ДӀахаьхна камери тӀехь и хир ву хьуна, хӀун аьлла дина чохь и хир ву хьуна, хӀун аьлла дина балхахь и хир ву хьуна. Иза а йоккха сакхталла ю иза. Хьо гӀазотехь веллехь Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчанца гӀазот деш хьо веллехьарий, тӀаккха а адамийн хьакъ Дала хьуна гечдийр дацара. Адамийн хьакъ дӀаделлалц, ялсамане бертахь лаьттар волуш ву хӀора. Хаа деза шуна, нехан декхар дуккха хӀума ду шуна. Мел дукха бу, хӀун аьлла дина бетон хӀоьттина, хӀун аьлла дина, хӀун аьлла дина, ахчанца хьа ца луш, ахчанца хьа ца луш. Инзаре йоккха проблема ю-кх хӀинца вай юьртахь хьалаьцча, массанхьа а ю иза. ТӀаккха иза йоккха сакхталла ю, шена тӀе декхар дӀа а делла, шен ворта оцу декхарх маьрша йита сихо ян еза массо а бусалба стага. ХӀунда аьлча валар тӀекхоьттина, тӀаьхьакхоьттина вайн долун дела. И тӀехь долуш хьан великх, хьуна юха хьан а веанара дӀадалун ма дац и дуй? Хьан вераш и дӀа ца дели, хьо Ӏийр ву-кх хьо, ялсаманеш ваха йиш йоцуш. Цундела тӀаьхьа бисинчарах теш вала, валлахӀи, со ма ваьӀар вацара. Цундела шен чӀагӀо кхочушъяр, ша дина хила долуш долу хӀума, ша тӀелаьцна хила долуш долу хӀума и чекхдаккхар, цу тӀехь тешаме хилар, иза иштта адам хилчи, эцу адаман юкъахь тешам бохуш хила долуш долу хӀума, тешам бохуш хила долуш долу хӀума даьрса царна юкъахь. ТӀаккха иштта долуш долу адаман юкъахь догӀалург даьхни дала хала дац. Иштта долуш долчу хӀуманна юкъахь цуьнга цхьа бох бала хала дац. Цуьнга лург шен йош йолу хӀума яла хала дац. ТӀаккха эцунах нахана аьтто таро хуьлу, амма эцу нахана юкъера тешам дӀабаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха массо а ма гаттало, хьаьнга хӀун яла мегар ду ца хаьа хьуна, хьаьнца юкъа хӀун юкъа меттиг лело мегар ду ца хаьа хьуна, хьаьнца цхьана юкъахь бизнес лело мегар ю ца хаьа хьуна даьлчи, мила тешаме ву ца хаьа, мила тешаме вац а ца хаьа. Амма баккъала вайгахь ийманаш хилла, вай Къуръано, суннато ма-бохху вай дӀанисделчи, тӀаккха вайна инзаре дукха аьтту хир бара-кх вайна. Вовшах гӀо дийриг хир вара вайна, догӀалург даьхни лург хир вара. Тахана цхьаммо догӀалург даьхни ца ло олу, вай Дела вазлолур дара-кх вай дӀалахьара. Вай вешан бехк ма бу иза. Вай дӀа ца ло, вай дӀа ца делча хьайна, и сом дош хила волуш ван тагана хӀокхуьнан а дели, дочунан а дели, до хӀокхул тидра а гулдина Ӏаш хуьлу и таг цхьаммо хьа ца дохь. Цуьнан шорта дош дара иза-м бохуш, хьа ца до. Цундела вай дӀалуш далахьара, вайгахь вай тешам гайтахьара, вай хьал гуттар а кхин дика хир дара. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и цу хӀуманна тӀехь нисдойла вай. Цундела и чӀагӀо кхочуш яр иза бусалба стеган хаза хила долуш долу гӀиллакх ду. Бусалба стегехь хила дезаш гӀиллакх ду, бусалба стегехь хила безаш тешам бу иза. Ша дийр ду аьлла хила долуш долу хӀума а, и чекхдаккхар а, иза а, бусалба хилар ду иза, цуьнгахь ийман хилар ду иза, цуьнгахь тешам хилар ду иза. Ша аьлла хила долуш долу хӀума чекхдаккхар. Тахана ша дийцина хила долуш долу къамел а, и кхана кхин къамел ца дар, эцу къамелан шалхо ца яр, шега тешам гайтар, ша юхкучарна юхкуш йолчу хӀуманна йолу сакхтал гучуяккхар, и хьул ца яр, цӀенна хилар, иза а, тӀаккха вайн и ца дийцчи, АллахӀ Дала вайн белла хила болуш болу кхетамо вайна дегнаш хьахьоькхуш дерг ду-кх иза. ХӀума цӀенна хилар, тӀаккха кӀелдахьал хӀума ца хилар, ша аьлла хила долуш долу хӀума чекхдаккхар. Амма Дела и вай йийцина йолуш йолу и чӀагӀонаш кхочуш ца яр, адамашна юккъехь хила долуш долу белхаш, цигахь и чӀагӀонаш кхочуш ца яр, шаьш дийцина хила долуш долчу хӀуманах вогӀар, шен къамелах юхавалар, иза ша дерриге а бусалба стеган куц дац иза, бусалба стеган гӀиллакх дац иза. АллахӀ реза воцуш сакхтал ю иза. Хьайна милла хала далахь а, Хьайна мел зе хуьлуш далахь а, хьайна мел боккха эшам хуьлуш балахь а, тахана ахь хӀара аьллий, оцу хӀуманна тӀехь чекхвала везаш ву хьо. Амма ца валар, иза мунафикъаллех цхьа дакъа ду, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь вайна и билгалдаьккхина. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أربع من كن فيه كان منافقا خالصا». Диъ хӀума ду боху вайн элчано. Диъ хӀума ду. И диъ хӀума цхьана стагехь хьагулло-кх. Хьовсийша, и диъ хӀума хьагӀо вал элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Йиъ сакхтал. И йиъ сакхтал цхьана стагехь хьагулло-кх. «كان منافقا خالصا». ЦӀена мунафикъ ву иза. ЦӀена мунафикъ ву иза, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ومن كانت فيه خصلة منهن». Амма оцу диъанах цхьаъ хуьлийла, шиъ хуьлийла, оцунна юккъера цхьаъ хилла шегахь дерг мила валахь, «كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها». Цо цунах тоба а дина, цунах и нисвелла, цо и Ӏаддитталца мунафикъаллех цхьа дакъа а ду цуьнгахь. Хьовсалаш. Дерриге а далахь, мунафикъ ву хьо боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диъ а далахь. Царах цхьаъ хилла хьоьгахь далахь, мунафикъаллех цхьа дакъа ду хьоьгахь боху. Цунах ахь тоба а дина, хьо нисваллалца. Хьалхарниг хӀун ду? «إذا اؤتمن خان». Хьайга тешам беллачу хенахь, и тешам ахь лар ца бар. Мел ю вайн юкъахь иза? Ма кӀезиг ду вай тешам ларбеш. Тахана хьоьхтеш ас цхьа хӀума дича, я хьоьхтеш ас цхьа хӀума дийцча, кхана Ӏуьйранна и даьржина карадо хьуна. Я хьоьхтеш ас цхьа хӀума вовшах тоьхча, кхана Ӏуьйранна цо шен дош кхочуш ца дина, шалхо йина карайо хьуна. Цундела хьовсалаш, «إذا اؤتمن خان» боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега белла хила болуш болу тешам лар ца бар. И аманат боху хӀума доккха хӀума ду иза. И аманат боху хӀума доккха хӀума ду, и тешам. И тешам ма бакъволуш волу бусалба стагехь бина хир дац. Тешам боцуш верриг а иза цӀеначу ийманах охьавоьжна ву иза. Цундела хьалхарниг элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ямарто хьайга белла хила болуш болу тешам нагахь санна хьайн ларбеш хьо ваций, къамел хуьлийла иза, муьлхха лелош хила болуш болу бохам хуьлийла иза, и хьалхара билгало ю хьуна. ШолгӀаниг. «وإذا حدث كذب», эхь къамел дечу хенахь пуьташ боттар. Эхь къамел дечу хенахь доцург дийцар. Эхь къамел дечу хенахь харцдерг дийцар. Дуй вайн юкъахь иза? Делахь дика даьржина дан ду вайн юкъахь иза. Хийла цхьа хӀума къасто тӀебаьхкинчу хенахь, валлахӀи, Дела вазлора, ша харц вуй хууш, Делаца чӀагӀонаш еш, харцдерг ма дуьйцу вай цхьаболчу наха. Делаца чӀагӀонаш еш, ша эццахь болчарна массарна ша харц вуй хаьашехь, харцдерг дуьйцуш нах ма хуьлу вай. Вуьшта къамелехь пуьташ боттар и, харцдерг дийцар и шолгӀа билгало яра. «وإذا عاهد غدر», ша а цхьа хӀума дийр ду аьлла, чӀагӀо йинехь а, и чӀагӀо йохаяр. Тахана цхьаъ дийцина цхьана стаге: «ХӀара ву-кх, хӀара ду хьуна са ма гатде, я хӀара суна кхачо йош ду хьуна, я кхин ду хьуна», аьлла. Я цуьнан цхьа хӀума обещать дина, юха кхана Ӏуьйранна, ахь шена обещать дина цхьана хӀумане дог йохуш ма вай иза. ДӀахьажа шайна дац-кх. Хьо ахь дийцина чекх ца ваьлла, ахь доцца аьлча кхоьссина-кх ахь. И мел дукха ду вайна юкъахь. Цундела и кхоалгӀа билгало ю. ДоьалгӀаниг: «وإذا خاصم فجر». Ша къуьйсучу хенахь къа дар, харцо юьйцуш, къа деш къийсар, иза а билгалонех ю. Иштта йиъ шегахь йолуш верг а, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, халисан, цӀена мунафикъ ву иза боху. АллахӀ Дала оцу мунафикъаллех лардойла вай. Амма цуьнах цхьаъ хилла шегахь дерг а, оцу мунафикъаллех шех цхьа дакъа долуш ма ву иза, оцу хӀуманах тоба а дина, оцу хӀуманах нисваллалц боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцу хьадисах вайн элчано вайга тинга кхойкху аьлча, тешаме хилалахьний боху хьоьга элчано. Тешаме хилалахьний, хьайн къамелехь бакъдерг дуьйцуш хилалахьний, эхь дийр ду аьлларг чекхдоккхуш, хьайн къамеле да хилалахьний, харцдерг дуьйцуш, тӀаккха къийсамаш беш а, Къинош ма летаделахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бакъ луьйш ву-кх сийлахь волу АллахӀ Дела, шен элча хьаставарехь: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ай шайн элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма хаза ду хьан гӀиллакхаш аьлла, АллахӀо хастийна-кх вайн элча. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валлахӀи, вайна беркатен дерг бен, вайна дика дерг бен цхьана а меттехь хьехна дац-кх. Муьлхха хьадис, муьлхха Делан элчан весет дӀахьовсуш шайна, цунна тӀехьа инзаре баккхий пайданаш карор бу шуна вайна, беркаташ карор ду шуна. И хьадис а, цуьнан царна Ӏамал ца ярехь а, баккхий бохамаш карабо-кх вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тешаме долчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала динчу къамел дай дойла вай. Йина хила йолуш йолу чӀагӀонаш кхочушъечарах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.